Di na marsian hami dohot iboto nami on, Ompu Bunga boru on, sian pardagingon sian portibi on. Tuhan, marsak do hami, taridu do hami. Lumobi lae nami, bere nami, keluarga Simatupang saluhutna. Nang hami hulahula nasida. Alai songon na porsea hami tu Ho Tuhan, tu Ho do hami mangaduadu. Porsea do hami nunga diain Ho iboto nami on tu lambungmu. Nunga sonang imana. Mangido ma hami tu habangsa hauliaonmi. Apuli, pagogo, patiu roha ni lae nami, bere nami saluhutna nang angka pahompu nami. Sude ma tahe keluarga besar Simatupang. Asa hujalo hami parsirangan on di bagasan pos ni roha tu Ho Tuhan. Dean hahipason, dean pos ni roha. Ditatap Ho do i Tuhan sian habangsa habadiaonmi. Pasahat ma asi ni roham tu keluarga ni lae nami saluhutna. Nang di sude acara sahat tu marsogot na naeng patohoron nami iboto nami on tu inganan parsatongkinan i. Patiu ma saluhutna asa gabe apul-apul na sumurung jala hasangapon di Ho Tuhan. Hutopoti hami saluhut dosa pangalaosion nami, asa tongtong hami tama di adopanmu. Jalo ma hami na husombahon hami tangiang nami on tu Ho, holan mangasahon Jesus Kristus Tuhan nami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hita sian tingki on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amin. Horas ma hita. Horas ma hita, jadi mulak ma hita tu ingananta tulang.